Nā, kei te hiahia te Mema Pāremata o Tāmaki Makaurau te whakakore i ngā mahi hoko rawa i tāwāhi e hangaia nei e ngā ringa mōkai. He pire tāna kei mua i ngā Mema Pāremata e whakakore ana i wēnā momo rawa. Hai tā Manawa Wright, e mea ana ētahi rōpū e nui tonu nā kamupene nō Aotearoa e hoko ana i aua rawa. E 10 tau te pakeke o Abdul, he kaimahi ki te pāmu kōkō, mō te toru tau, he kai noa iho te utu. E ai ki tētahi ripoata a te Kotahitanga o Ngā Whenua o te Ao e 21 miriona ngā tāngata pēnei i a Abdul. He nui ngā kamupene nui o Aotearoa nei e hokona, e hokona nei ngā taputapu mai i Inia, mai i Cambodia, mai i Haina me ētahi atu wāhi E, nā te taurekareka te mahi nei. Kei te āta titiro a Henare ki tana pire tūtohu e aro nei ki te whakakore i tō Aotearoa tautoko i ērā mahi. Ehara mātou i te mea tuatahi, nō reira ko te whai atu mātou i tēnei tū āhuatanga, ā, kia pai ai te tū o Aotearoa ki roto i te ao nei. It's fairly well known which countries that slave labour is, is, is endemic in and which industries they're endemic in, and those products are certainly on the market in New Zealand. Engari e aukatihia ana tō tātou mana ki te whakakore i ngā hua kua waihangatia e ngā kaimahi utu taurekareka, e ngā ture a te World Trade Organisation. It's a difficult barrier to get over under WTO rules and, and there'll be some doubts whether, whether a ban on slave-made products would get past that. I mua, i hinga te pire nei i roto i ngā hui whāiti. So the fact that this has come up again as, as the Members Bill is just absolutely fantastic and we're so pleased about it. He kotahi pōti te wehenga. I think every parliamentarian would accept this. I, I can't believe there's, there's any member of parliament that would say that it's right that, that slave-made products should be coming into this market. Engari ko te pātai e whai ake nei ko ngā mātāpono o ngā pakihi nō Aotearoa. Ā, mēnā rānei ka rahi tonu rātou ka puta mai ki te tautoko i te pire tūtohu o Hēnare. He wero nui tēnei ki ngā kamupene, ā, kia āta tirohia i wā rātou taputapu me ngā mea e hokona mai, e hokona atu ki a tātou. Ko te whakapae, e 19 ngā pire tūtohu ka pānuitia i mua i te pire tūtohu o Hēnare. Tōna tikanga ka tae ki te aroaro o ngā mema pāremata a te tau hou. Manawa Wright, Te Karere.